Panie i panowie, chłopcy i dziewczęta, ze specjalną liwikacją dla każdego, kto pamięta, wykonamy teraz klasyczny utwór ansamblu wokalno-instrumentalnego Sęgrze! Cały czas, cała sala ręce w górę na raz, cała sala buja się ze mną na raz. Na na daj, na na daj, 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 daj. Cały czas, cała sala ręce w górę na raz, cała sala buja się ze mną na raz. Na na daj, na na daj, daj, daj. Chcę zobaczyć wzgórze jeszcze więcej rąk, chcę usłyszeć głosy, co pięknie brzmią. Chcę zaśpiewać z wami piosenkę mą, zaśpiewajcie z nami chętnie ją. Mówię to do każdego z was, podnieście ręce na raz, bo powiem to wprost, podnieście ręce i głos.